Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga ókkol zará Arkanor zominolla juddu jihad gorór, Arkanor zominor maze ar ebbar zaiyóre oinno koumor dhóilla gorí azadir sáñte bosóbas goríbolla bóliyóre acá ummit rakó. Iín bekkúnottú bicí bicí kúci ónsa. Yátti aró kúci odin laibo añárattú zedin decór azadi faiyúm. Yar agottí yián eddúilla mikká fura Ruáinggalla kúcir hóbor. Breaking news gorí hoiyé, tarík to onára hoiyé January 21 tarík 2025. Newsottú lekédde January 21 tarík 2025 or din RSO hoódde Ruáinggar dhaháit party íbar dase torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kukuling hoódde íbare Bangladecór anafaña ókkole dase dóri félaiyé. Hotá yián abbar hoi, January 21 taríkor din, January 21 tarík 2025 or din RSO r torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kukuling hoódde íbare Bangladecór anafaña ókkole, zimmadar ókkole dóri félaiyé. Yar baade dóijje dé kella hoilé hosúri sára Ruáingga ókkolore becá bicí mari félaiyé. Ar zero pointor maze dase íbaye hámla goijjé. Yar baade manúic besakina goijjé. Ar maincóre becá bicí duk ókkol diyé, endilla endilla, íbar uore dase elzam ókkol loiyóre, Ling hoódde íbare dase dóri félaiyé en hoiyóre leikké. Yián newsottú lekédde. Aró íbar uore elzam ókkol diyé dé Ruáinggar nojuwan ókkolore military hókumotore dase beiccé. Ruáinggar nojuwan ókkolore military hókumotore beiccé. Yar baade Ruáinggar dase kembottu, Ruáinggar kembottu aró ziín zimmadar ókkol asé, Ruáinggar dase community hoódde hondilla, Kukuling hoódde íballa bóliyóre aró oinno oinno ziín íbaye hosúri ókkol goijjé, iíno onoráttu tulí dóra foribó e Kukulingar hélaf. Hotá buzón né? Tóile mor báiyain, Kukuling hoódde híbar fúañti aró hare hare dóijje hoódde yián tóile no leké, lekin aró baátti hóbor iín faa giyé. Yián ekkán Ruáinggalla bóliyóre foila mottó kúcir hóbor. Yátti aró kúci odin laibo zedin decór azadi fai, incáallah biiznillah. Mor báiyain, cóñço cóñço Urdu kitabor maze ekkán cáer ókkole cér lekí de asé. ظلم کی ٹہلی کبھی پھیلتی نہیں، نو کاغذ کا صدا چلتی نہیں۔ Zulumor théila bicí dure no féle, hagosor no hámica no sole. Iín añárar decór maze añára gura gura táite añárar bame añárare Arobi iskul maze foráiye dé, madrasa foráiye dé, yá Urdu maze e cér yián lekí dé cáer ókkole. Buzón né? Tóile mor báiyain, óde óde hé mozin añára léththuwe lot faidde dekíra. Bicí zulum goijjé íne nizor koumore. Eçe zulum no goré dé honó baki nái. Bukdhís Moge adde Bormaye zedún zulum goijjé, iíne yáttu no dhobol zulum goijjé. Dhobol zulum mani onora ítara ki ki goijjé hoódde ziníc iín onora báfi sailé bekkún lot faiba, ekkánottu ekkán bicí dhoóñr dhoóñr zulum Ruáinggalla bóliyóre. Ziínor zoriya, itarar zoriya, Mog Borma ókkole aró rasta faiyé Ruáinggare zulum goríbolla. Tóile Ruáingga zubanor maze ekkán kahawot asé dé, sur goré diba dé sur. Yáttu aró dhoóñr sur honnúa, suror mal sóola diba. Hotá buzón né? Yá yó héndilla. E Kukuling, Fukuling, Kukuling, iínor zoriya Ruáingga koumore Moge adde Bormaye e dusara mottó genocide goríbolla bóli mouka diyé dé, faiyé dé itarar zoriya. Etolla hoóidde Ruáingga koumottú bicí hoilé bicí kúcir hóbor, yián Kukuling tará dórat foijjé hoódde yián. Ar yátti aró kúci odin laibo zedin decór, Arkan decór azadi faiyúm mor báiyain. Jazakumullah khair, Allar hañsé dua goró báizi ókkol, fura Ruáinggar kembor maze asé dé maa boinain bekkúnore hoóidde. Zeduggún zulum ókkol goijjé, zero point ottú loi, zero point or maze zulum goijjé dé Kukulingar nizor abas asé. Buijjó né? E document sobutor sáñte Kukulingar maze zedún asé dhaháit ókkol, ar zeduggún zulum goijjé, añtura loi baijja manúic mari félaiyé, zogora diyé, morot maze zogora diyé, maiyafuaindóre rape goijjé, ar manúic dóri dóri giya military hókumotore beiccé, Mog bagire beiccé, Mog bagire beiccé de yián eçé no leké, yián uddá leká foribó. Mog bagire beiccé, military re beiccé, e no goré dé zulum honó baki nái. Tóile Ruáingga ókkol kembor maze asó dé, Ruáingga maa boinain baf báiyain ókkol, Kukulingar hélaf zedún zulum goijjé, onora document sobutor sáñte tulí dóro duniyar muúntu, take ite algói no fare fán, aró dhaháit ziín asé, iín uddá thaani góla féle fán. Buijjó né mor báiyain? Boói no táikko, onora iín ham goríbar ottó, hamor ottó Ruáingattú yá. Sairó mikkátti. Siyasotor faáñrot, moidanor faáñrot, Rohingyattu horkot gorí farok, tóiba, mor bazi ókkol, Allar modot loi. Yar baade yiántu ziyán hóbor breaking news gorí uçí aiccé, Kwe Kwe Lin hoódde ítare dóri felaiyé, ítar fúañti Muccá Haruniya hoódde dhahañti ítaró dóri felaiyé. Hóbor yián aññí zeddúr tahkik gorí saiyí kempottú, yián bilkúl sóiyi hóbor, sóiyi hóbor, lekin Rohingyar midiyattú Rohingya koume hoiyé dé hóbor. Hotá sóiyi, hóbor sóiyi. Toi zará dóijje Bangladecór hókumot, fulic, honó uggúa midiyaré hotá yián no zana. Bangladecór honó midiyattú hóbor yián uçí no aiyé. Yián óiye dé beci dhoóñr sual. Bangladecór fulice ettór dhahañt, iínoré dóijje dé yián, dóribar fúañti fúañti midiyar maze uçí aiyé no accíl hóbor, no uçé kiyólla, oinno kissú no uçé, iín kiyólla no uçé? Hotá buzón né, yián óiye dé dhoóñr sual. Tóile aññí zeddúr buzír nizor koumoré buzái dibolla saidde mor báiyain. Ei Kwe Kwe Lin tará, Kwe Kwe Lin fisé zeduggún Rohingyar de asé, murubbi ókkolor hát asé. Iín bekkúne miliyóre zedún zero point óite cúru gorí aijja foijjonto kempor maze ziín zulum ókkol gorér ar goijjé. Ek dhákottu Mog bagiri Rohingyar fuain beiccé, ar dhákottu military Rohingyar fuain beiccé, ar dhákottu kempor maze átura loi baijja baijja mari mari felaiyé, maiyafuain ókkol rep goijjé, dalal ókkolor manúic beiccé, zedún zulum ókkol goijjé adde goráiye. Iín bekkún Kwe Kwe Lin tará baáror hodin Rohingyar murubbi ókkol, kessú murubbi ókkol hátot loiyóre ham iín goijjé dé ítara. Yián de onora bekkúne zano. Tóile Bangladecór ziín fulic fiyada ókkol tarár fúañti sáñt diyé, iínoró thiañ foicá diyóre iíne goráiye dé, nize yó goijjé, iínottú yó goráiye. Tóile ehón Kwe Kwe Lin re zettór maze document sobut sáñte tattú, mani hotá ókkol faiyé, yián hottí faiyé dé hoi faro né? Edinna BBC midiyar maze duggúa interview didde héçe, íte e Kwe Kwe Lin ye ki ki hoiyé, zará Bamiz buzó, ar zará buzái diyé, no buzó, ítararé báiyain de buzái diyé dibo, aññí buzái no di, aññí buzái no diyum, kiyólla hoi faro né? Aññí ehón buzái dile mottor, e dhahañt ókkol iínor fisá foribar bojai, koume añár fisá foribó. Buzón né? Yar age foijjón dilla. Hókkan buzái dile, nizor gaur óiye hísabe aññí buzái no di. Kwe Kwe Lin ye interview maze beci hóraf hóraf hotá ókkol hoiyé. Beci hóraf hotá ókkol hoiyé re. Aññí fúniyóre buzái no di de kiyólla añár fisá foribó, koume zar fisá fora fore, ítar fisá no foribó. Aññí yián buzíyóre, aññí buzái no di de. Aññí ettú diyan ekkán hotá onoráre hoi. Foila cúrur maze mazi mikká aiyóre íte ekkán hotá hoiyé de, añára zibá militaryr hókumot loiyóre fight gorír. Añára honó Islamic party no. Añára oinno tonzimor dóilla Islamic party no. Iín Kwe Kwe Lin ye hoiyé de hotá. Islamic party no, añára moidanor maze asé de ítarar dóilla Islamic party no. Tar mani añára jihad gorí de no. Islamic party no mani añára jihad gorí de no. Hoilé cúrur maze saiyó. Tóile tuáñra har fúañti miliyóre ham goródde en hoi sual goijjé. Te hoódde añára hoódde NUG Hawaii hókumotor fúañti miliyóre añára hókolla buli military hókumotor duñrai di. Buzó né? Tóile hotá yián Rohingya koum ókkol bábi so, ar Rohingyar bútore zedún hókkani ulum ókkol asé, onora bábi so. Ítara zodi Islamic party no óile, mani jihad goródde no ítara. Ítara hókolla buli zodi jihad goródde no. Iín Kwe Kwe Lin ye hoiyé de hotá aññí tuáñrare torjoma gorí fúnai di. Tóile Islamic party no mani añára zodi jihad goródde no. Añára military hókumotoré duñraibálla NUG Hawaii hókumotor fúañti miliyóre ham gorí de. Tar mani, ítara Islamic party no mani ítara jihad goródde no. Ítara éçe ziín Rohingyar fuain ókkol morer, iín añár buzá mozin ekzonó cóhid no óibo. Ar honó ulama ókkolottu zodi fotowa táke hoi faribá. Kiyólla Kwe Kwe Lin ye nize hoiyé de, añára Islamic party no. Tóile Arkanor zominor maze British ókkol loiyóre, tará hókolla buli loredde yián Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre zodi no goródde óile, ítara cóhid óiye, ítara moille cóhid óiye, yián hon ulamaye hoi faribá, yián ekkán hoi aiccó. Añár buzá mozin uggúa cóhid no óibo. Buzá mane, arekkán beci dhoóñr golot hotá hoiyé de yián ki, añára Bangladecór uddá no cúittum. Añára Bangladecór uddá no cúittum. Endilla ekkán hotá hoiyé de. Añár zana mozin hotá yián loi taré, mani arrest goijjé de. Hotá buzón né? Ítare hotá yián loiyóre, ítare arrest goijjé de, ítare dóijje de. Buijjó né? Tóile emot zará dóijje, sual edde fulic hínor uore. Ítara midiyar kiyólla no zanar. Midiyare zanaile fura Bangladecót hóbor ói zaibo, fura duniyai hóbor fai félaibo. Hé, dhahañt ókkolor zibá héd asé, íin dórat óijje, en hoiyóre. Tóile ítara thiañ di, foicá di, algoi bolla buli muckil ói zaiboi. Kiyólla ítarar fisé dhoóñr dhoóñr hát ókkol asé, Yurop, Amerikar maze onora hoi faro, Kwe Kwe Lin ye ítarar fisé. Buijjó né, ítarar party dhoóñr, ítarattu foicá beci. Buzón né yá? Hotá zodi ót ói gilé thiañ di foicá di alga ói no faribó. Te ehón midhiyattú no hoónor motolob óilde yían. Zodi Bangladecór midhiyar maze hotá yían uçí aiyé dé óile hotá ót ói zaibói goi, ar ítarare thiañ di foicá di eri di no faribó fulic ókkole. Hotá buzón né? Yían óilde añár buzá. Tóile ítarare age zaiyóre thiañ di foicá diyóre súraibar ekkán rasta raikké dé, zará dóijje fulic ókkol, ziín thiañkur, ricótkur fulic ókkol asé. Hotá buzón né? E midhiya, Bangladecór midhiyattú no uçíyo, óito fare muúmikká no uçíbo. Uillé hóbor ót ói zaibói goi, zani zaibói goi, hókumot foijjonto, Dhaka foijjonto foóñsibo hotá yían, tóile dhahaitínore thiañ háiyore eri dibálla muckil ói zaibói goi, eri di no faribó. Buzón né? Tóile dóijje de yían ói, Rohingyar midhiyattú uçí aiccé, Rohingyar midhiyattú uçí aileyó, ziíne dóijje ítarallá ettón muckil no. Tará thiañ háibolla yían rasta raikké dé, thiañ háiyore eri dibolla ekkán rasta raikké dé, aññí yían buzí. Toi ebar sual aiyé dé mor báiyain, ó Rohingya ókkol, onora añára zará lekáfora zano, ítara hotá óite, ítara zedún dokuments ókkol asé, zero point óite loi, bekkún loiyóre onora duniyar muúntu tulí dóro, táki duniyaye zani fare fán. Bangladecór midhiyaye no hoileyó, onora añárattú dhoóñr dhoóñr duniyar midhiyar maze hotá iín zana foribó, iín dhoóñr dhoóñr dhaháit ókkol Bangladecór hókumote dóijje, ítarare onora tahkik gorí soó, iíne beci hoilé beci Rohingya koumoré zulúm goijjé ar goráiye. Hotá iín gom gorí dokuments ókkol zate onora duniyar muúntu tulí dóro, táki iín algói no fare fán, hoóidde wa. Iín algói no fare fán. Hotá buijjó né? Iín zodi algói faillé, aró zil lamba ói zaibó, etolla hoóidde mor báiyain. Yían añára Rohingya koumolla bóli ekkán mouka. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.